Mae fel y BAFTAs fan hyn yn gylch y defed. Pencampwriaeth ar ôl pencampwriaeth. Ond yma nawr yr un olaf cyn yr un mawr. Pencampwriaeth i wobrwyo y gorau fan hyn yn adran Prydeinig cynhenid. Nawr te i rywun, Richards. Anna gyffro ma Meinir. O, mae'n nerfeu'n racs. Shw mae'n rhaid ti? Wel, ti'n bod fi'n siŵr oedd e'n nerfeu'n llawer gwath sy'n ni yn sgidiau yr arddangoswyr yna. Mae gweithiennau nhw'n pwmpo nawr, mae calonnau nhw'n yn dyrnu yn eu chest nhw. Maen nhw'n chwni nhw un ar ôl y llall, ydyn nhw. A mae'r dosbarthiadau yma, dosbarthiadau cloi iawn. Amser bach sydd ganddyn nhw i ddala rwy'n yn berffaith i'r beirniad gael ei barnu nhw. Mae da ni ddau yn y ras. Ti'n moyn yn farn i wy'n mynd am y Southdown dro hyn? O, wel, ti'n moyn yn ben ar y bloc o go gloi fod ai rywun. Ie, wel, y Southdown. I fi o fan ni, a ti'n bod mae'n job di weid heb handlo rwy'n o fel mae'r beirniad yn handlo'r gynffon, handlo'r lwyn. Cymru yn erbyn Lloegr yw fe? Yn bendant. Caerwrangon, Jensen. Neis iawn gweld y Cymro mynd â hi, ond dwi just yn oleddi at y Southdown o Gaerwrangon o fan hyn. Ti'n mynd i Loegr ar hyn o bryd? Maen nhw'n rwy'n o safon, ti'n gwybod. Mae'n mynd amdani, dwi'n credu. Bydd e ddim yn hir yn abod Paul, mae'n go siŵr o'i waith. Jonathan Long o Gaerwrangon gyda'r Southdown a Daniel Jarman o Lanidloes gyda'r sifio tiroedd y gogledd. O, am ddrama, am yr dorf yn distewi. Da ni'n gweld to ar. Yn barod am y tap bach na. Rwy'n amdani? Pwysleisio ar yr... Ari, a ti'n iawn Irwin! Da iawn Irwin! Ddim yn ddim beto, ond... Ti'n bach o arbenigol, ydy? Ti'n diolch rhywbeth? Na, ddim yn ddim beto o gwbl. Sian gwerchiadau fawr iawn i Jonathan Long o Gaerwrangon gyda'r Southdown. Eriod wedi bod yn y ffair yma ar ddangos o'r blaen, ond dwi'n siŵr ar ôl heddi, fe fydd yn ôl. Wow, it gets better! It gets better and better. Gets better and better. Oh, yeah. Brilliant. How are the nerves there? You're shaking like a leaf, I can see. Yeah, a wee bit. Why did you put yourself through all this tension and stress? Haven't got a clue. It's good fun. It's therapy. Yeah. No. It's just great to be here. Great to enjoy the day. And showcasing the very best. Yeah, showcasing the best of our flock and the best of the breed. Yeah, it's a cracking show of sheep, cracking show of lambs. It is the one to come to. The Welsh? And yes, definitely. It Wow. is, definitely. This will go down in the history book, so yeah, it's a big thing. You haven't shown you before, I'm sure you'll be back. No, never. Yeah. Oh, We'll be definitely. back. Congratulations Thank to you very much. Well Thank done. Thank you.